Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov uas mloog mos thiab tshua sawv daws. Xws li tau ntev kawg nkaus los no lawm tsis tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv zoo siab tau rov los ntsib nej sawv daws. Hnub no kuv yuav rov los tham txog ib zaj neej neeg los sis yog dab neeg. Xws li koj tus ua kwv nyob sab teb chaws Los Tsuas, koj kuj sau tau zaj neej neeg no tuaj rau kuv tus ua tij kom kuv ho muab coj los tham rau peb ib tsoom phooj ywg cov uas mloog YouTube los sis saum huab saum cua no laug caij laug nyoog thiab. Kuj ua tsaug ntau rau koj tus ua kwv muaj dej siab uas tseem sau dab neeg neej neeg tuaj rau kuv hais tas li thiab no na ib tsoom phooj ywg. Peb sawv daws sib cog los mloog tus kwv no zaj neej neeg seb ho yuav zoo li cas txuas mus ntxiv thiab. Koj kuj hais tias tij laug, yog thaum kuv sau zaj neej neeg no los yog dab neeg no rau koj hais lawm ces koj nco ntsoov tias qhov no nws yog ib qho muaj tseeb nyob rau teb chaws Los Tsuas, es koj hais los koj tsis txhob hais lub xeem, txhob hais lub zos, es koj muab tham no thuaj pais los yog tias tham rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog koj tham lub zos lub xeem no ces luag yuav tsis zoo siab rau kuv tus uas sau tuaj rau koj hais los yog tsis zoo siab rau koj ua tus hais thiab. Yog thaum koj hais li no lawm, kuv tus ua tij tej zaum kuv yuav cog lus rau koj yuav ua raws li koj hais thiab. Yog li ntawd peb sib cog los mus mloog txuas mus ntxiv tom ntej no seb koj zaj me neej neeg no ho yuav zoo li cas thiab ho yuav lom zem tu siab li cas no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Koj kuj hais tias nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas, nyob rau ntawm ib lub zos, tiam sis lub zos no nws nyob npuab rau sab ciam teb Nyab Laj thiab no na. Ces txawm muaj ib nkawm niam txiv sib yuav los tau li thaj tsam li ntawm tsib rau lub xyoo kuj tsis muaj me nyuam, tsis muaj tub tsis muaj ntxhais los nrog luag yug los nrog luag puag li thiab. Ces tus niam los yeej hlub hlub tus txiv, tus txiv los yeej hlub hlub tus niam tas zaj tas zog thiab yeej tsis muaj kev sib ntxub ntxaug sib chim, tus txiv tsis tham hluas nkauj, tus niam tsis tham hluas nraug li thiab no na. Tiam sis nyob rau hnub ntawd ces muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv zos lawv txawm ua noj ua haus, ces tus txiv tseem pheej mus haus dej haus cawv hauv cov kwv tij hauv tas zaj tas zog. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yog thaj tsam li 3 moos yuav tsaus ntuj lawm ntag. Ces tus niam txawm tuaj hais rau leej txiv tias, koj txiv, kuv yuav mus de zaub npua thiab ib qho me zaub nyuj puag nram qab roob, es yog koj tsis tau qaug cawv no ces koj ua kuv luag wb pais, ib pliag tsaus ntuj kuv thiaj li tau luag rov qab los koj txiv. No ces tus txiv txawm teb rau tus niam hais tias, koj niam, kuv yeej haus ib hnub no lawm, qhov qaug qaug yeej tsis qaug thiab, tab sis mas yeej txaus kuv coj lawm ces tej zaum kuv yuav nrog koj mus tsis tau, mus los ev tsis tau no ces koj txhob xav li cas, koj mus tom tsev koj mus cuab niag txiv aub daj, niag txiv aub daj nrog koj pais ua koj luag, ua koj luag ib me chiv tsaus ntuj thiaj li koj thiaj li tau luag los thiaj tsis ntshai dab tsi os. Ces thaum tus txiv hais li ntawd tag nrho rau leej niam ces leej niam kuj tsis nco qab xav dab tsi, xav hais tias ntshe leej txiv yeej siab zoo thiab leej txiv yeej qaug cawv lawm. Ces tus niam kuj los tom tsev los cuab niag aub daj li leej txiv hais, ces ua tus niam luag mus de zaub npua thiab de zaub nyuj no na. Ces ob tus niam mus mus tsaus ntuj kuj rov los thiab. Ces mus thiab mus lauj, mus liaj mus teb los niag txiv tej thaum mus pab kwv tij ua hauj lwm ua noj ua haus, mus hauj lwm txuaj tua hauj lwm tus kheej hauv yim neej los tus txiv pheej kom niag niam coj tus aub ntawd mus luag, rau qhov tias yim neej no ces yeej muaj ob leeg xwb, tsis muaj me tub tsis muaj me ntxhais li, ces tsis pom qab yuav coj leej twg mus ua luag, tsuas tshuav tib tug txiv aub daj xwb. Thiaj li tau tus txiv aub daj no ua tus niam luag mus teb tej thaum los yog tias qee hnub. Ces thaum tus niam coj tus txiv aub daj no mus ua luag ntau zaus thiab ntau zaus tuaj ces tus txiv aub daj no ncawg leej niam heev li, ncawg leej niam kawg nkaus li. Ces nyob rau hnub ntawd thaum tsaus ntuj tus niam thiab tus txiv nce chaw pw ua ke, ces thaj tsam li 9 moos kiag, ces nkawd txoj kev niam txiv kuj muaj ib zaug, thaum lub sij hawm tsaus ntuj 9 moos ntawd, muaj txoj kev niam txiv tag zaum ntawd ces yuav tsaug zog ib chim yuav sawv rov los, ces tus txiv kuj xav muaj txoj kev niam txiv nrog tus niam dua. Tab sis mas tus txiv kuj hais rau tus niam tias, Koj niam, kuv hais dab tsi es koj puas xav li cas thiab koj puas chim rau kuv? Ces tus niam kuj tias, Koj txiv, muaj dab tsi los hais tau mas. Ces thaum tus niam teb li ntawd rau tus txiv tag ces tus txiv kuj hais tias, Yog li ces kuv hais nawb. Koj niam, kuv saib zoo nkaus li tus txiv aub daj no nws ncawg ncawg koj tas zog li. Koj tsis xav li cas no cia tus txiv aub daj no los nrog wb pw saum txaj, koj puas xav li cas koj niam? Ces thaum tus txiv hais tag li no ces leej niam kuj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, tus niag aub yog aub tiag tiag, tsiaj yog tsiaj es koj yuav kom los nrog wb pw li no es yuav pw li cas? Nws yeej tsis tsim nyog li lawm, es koj ua li no ces nws tsis yog lawm koj txiv, es txhob ua li koj. Ces leej niam hais li ntawd rau leej txiv ces leej txiv kuj tias, Koj niam, kuv tsis xav li cas, kuv pom tau hais tias tus txiv aub no nws ncawg ncawg koj tas zog, nws pw hauv av xwb kuj hlub hlub nws thiab, es kuj cia nws los nrog wb pw saum txaj los yeej tsis ua li cas li os koj niam. Ces thaum leej txiv hais li no tag nrho rau tus niam ces tus niam kuj xav hais tias yog ib niag tsiaj xwb ua cas los nrog yus pw. Tab sis mas tus niam ho xav tias yeej yog li leej txiv hais thiab, tus txiv aub daj yeej ncawg ncawg nkawd tas zog, es cia nws pw hauv av tim no li ntawd, ntshe yuav no tus aub heev. Ces kuj tsis xav hais tias tus txiv yuav kom los pw es yuav los ua kev niam txiv nrog nkawd ib khub niam txiv no na. Ces tus niam kuj yuav li leej txiv hais thiab cia tus txiv aub daj los nrog tus niam thiab tus txiv pw saum txaj. Ces pw pw saum txaj lub sij hawm yuav kaj ntug ces tus txiv kuj nrog tus niam pw ib zaug ua kev niam txiv tag. Ces tus txiv txawm tsis tsaug zog lauj, tus txiv tseem hais rau leej niam tias, Koj niam, kuv hais dab tsi es koj puas kam thiab puas yuav li kuv hais os? Kuv yuav hais koj dab tsi li. Ces thaum tus txiv nug tus niam tag nrho li ntawd ces tus niam kuj tsis xav dab tsi ces tus niam kuj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, koj yuav hais dab tsi los hais mas, wb yog niam txiv kuv yeej txaus siab yuav ua tau li koj ua txiv hais. Ces thaum tus niam teb li no tag nrho ces tus txiv txawm hais rau tus niam tias, Koj niam, wb tus txiv aub daj ntawd nws mloog mloog lus zov tsev txhua hnub txhua hmo xwb, mus liaj mus teb los coj nws mus xwb. Es yog koj tsis xav li cas no ces kuv nrog koj pw tag es ho cia tus txiv aub nrog koj pw ib zaug. Koj ho hlub tus txiv aub thiab, nws zov tsev txhua hnub txhua hmo, mus liaj mus teb nrog wb tas li xwb, nws yeej tsis tau kev mus ua si mus ua nrog tej niam aub los tej maum aub pw qhov twg li. Es koj puas xav li cas es cia tus txiv aub los nrog koj pw ib zaug, es koj txhob xav li cas no koj niam. Ces thaum tus txiv hais li ntawd tag nrho rau leej niam ces leej niam kuj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, koj xav dab tsi li koj? Niag aub yog tus aub tiag tiag, neeg yog neeg na, koj hais dab tsi li koj? Hais li no es koj saib tsis taus kuv lawm los yog li cas? No ces nkawd kuj tsis tham lus nrov thiab, nkawd kuj tham lus yau yau xwb, kuj ntshai zej zog hnov thiab no na. Ces tus txiv txawm hais rau tus niam ntxiv tias, Koj niam, koj txhob xav li koj mas, koj yuav tsum xav tias kuv los kuv yeej siab loj lawm thiab, niag txiv aub los nws twb tsis muaj maum aub rau nws tshov li, es yog koj cia nws nyob li ntawd xwb, koj tsis hlub nws thiab los cas? Ces tus niam txawm hais rau tias, Yog hlub ces kawg mus yuav ib tug maum aub los rau nws tshov xwb, li ntawd mas thiaj yog. Ces tus txiv txawm hais rau tus niam tias, Koj niam, kuv yeej siab loj lawm, es cia nws nrog koj pw ib zaug. Ces thaum leej txiv hais li ntawd rau leej niam tag ces leej niam kuj xav tias, cas yus tus txiv yog yeej hlub aub tiag os los yog tias yeej tsis hlub yus los yog tias yeej siab loj tiag. Ces tus niam kuj tsis nkag siab leej txiv li lawm thiab. Ces cam cam ib hmos yuav kaj ntug ces yeej cam tsis ceej tus txiv li, ces ua tsis tau li cas li. Ces tus niam thiaj hais rau leej txiv tias, koj txiv, yog tias cuaj kaum los koj yuav kom tus txiv aub no nrog kuv pw los yog tias nrog tus txiv aub no ua kev niam txiv no, ces koj yuav tsum siab loj thiab koj tsis txhob khib na. Nyob tsam kuv nrog tus txiv aub no pw ces koj ho khib ces koj ho yuav coj kuv mus hais rau neej rau tsav rau kwv rau tij, ces kuv yuav tsis zoo siab rau koj na. Es koj ua txiv koj siab loj no ces kuv thiaj li pw, yog koj yeej hais tiag lawm no ces kuv thiaj li kam ua li koj hais thiab os. No ces tus niam thiaj li nrog tus txiv aub pw. Tus niam thiaj nrog tus txiv aub pw, pw tag ib hmos kaj ntug li ntawd los tus txiv yeej tsis xav li cas thiab yeej tsis hais li cas rau leej niam. Ces leej niam los kuj xav tias ntshe tus txiv hlub tus aub thiab los yog tias tus txiv yeej siab loj thiab, thiaj li cia tus niam nrog tus aub pw lawm thiaj kam tus aub los deev tus niam li ntawd. Ces ua li ntawd ces pw txhua txhua hmo los tus niam thiab tus txiv yeej cia tus aub los pw tag txhua txhua hmo li ntawd. Ces tus txiv ua ib zaug tus txiv aub ua ib ob zaug, tej zaum tus txiv ua ib ob zaug tus txiv aub ua ib zaug li no ces ua thiab ua lauj ces ntev tuaj thaj tsam li ob lub hlis kiag ntag. Ces nyob nyob muaj ib hnub khub niam txiv ntawd mus nram teb, ces txawm coj tus txiv aub daj mus nram teb thiab ces mus saib teb no na, ces coj tus txiv aub daj ua luag thiab no. Ces thaum coj tus txiv aub daj ntawd mus txog nram kev, ces txawm mus sab sab ces khub niam txiv ntawd txawm so, ces txawm zaum saum lub pob zeb. Ces tus txiv aub daj ntawd nws tsis zoo li neeg nruab hnub nrig los yuav txaj muag na. Thaum twg aub xav tshov ces aub nce kiag tsuag tsuag xwb, muab tus niam qhau loo ces nce tsuag tsuag xwb. Ces ua thiab ua lauj, ib ob zaug nram hav zoov tom kev tej nram tsev teb tej no ces tus txiv kuj tsis khib thiab. Ua ob peb zaug los tus txiv yeej tsis khib thiab. Ces tus niam los yog tus aub ua li ntawd tus txiv tsis hais ces tus niam thiaj li cia rau tus aub deev thiab no na. Ces ua thiab ua ntau zaus thiab ntau zaus tuaj ces zaum no tus txiv tig khib lauj, tus txiv tig khib ces tus txiv txawm yeej tsis hais li cas rau leej niam thiab, tiam sis tus txiv txawm xav hauv siab tias, nej txiv aub no ntshe cas yuav liam ua luaj li lawm li lauj. Yog thaum nws liam li no lawm ntshe kuv yuav tau khwb phem los yog tias yuav tau xav ib lub tswv yim muab tus txiv aub no muag los yog muab tua noj tso es thiaj li tsis ua li ntawd tag li thiab thiaj tsis txaj muag thiab thiaj tsis khib khib kuv no ces thaum tus txiv xav tau li ntawd ces nyob muaj ib hnub ces tus txiv txawm muab tus txiv aub khi rau ntawm tsev es hais rau tus niam tias, koj niam, hnub no koj mus koj nram teb es kuv tsis pais lawm, kuv yuav zov tsev thiab muaj kwv tij sib sab laj kuv yuav mus nrog kwv tij sab laj. Ces tus txiv txawm dag tus niam li ntawd no na. Tiam sis mas nyob hauv tus txiv lub siab ces hnub ntawd nws twb muaj lub tswv yim tshiab yuav muab tus aub ntawd muag rau Nyab Laj los tias muag rau luag tej coj mus tua noj los kuj tsis paub thiab no na. Raws li koj tus ua kwv sau zaj neej neeg no tuaj nrog kuv tham kom kuv hais yom. Ces tus niam kuj tsis paub ces tus niam kuj mus hnub ntawd tus niam kuj mus ib leeg thiab tsis muaj aub ua luag lawm na. Ces tus niam kuj mus teb ib hnub los txog tsev tsaus ntuj. Ces tus niam kuj noog tus txiv tias, koj txiv, ua li cas hnub no ho tsis pom tus txiv aub daj lawm es yog txiv aub daj rau twg lawm no ces tus txiv mam li ua tib zoo hais rau tus niam tias, koj niam, niag txiv aub ntawd nws tsis paub cai, nws xav nce koj xav ua koj thaum twg ces nws qhau loo koj xwb, koj los tsis paub cai thiab, thaum twg aub ua koj ces koj cia li cia rau aub ua lawm xwb. Li no mas mob kuv siab dhau lawm thiab txaj muag rau teb rau chaw lawm. Hnub no kuv thiaj li tau muab tus txiv aub no muag lawm, muab muag mus rau lawv lawm es koj ua niam qhia li ntawd rau koj paub na. Tej zaum tus txiv aub ces yuav tsis rov los lawm es koj ua niam koj ua ib siab. Ces thaum tus niam hnov li no tag nrho ces tus niam tig loo cem tus txiv hais tias, koj txiv, cas koj ua li koj? Thaum ub kuv twb hais tias kuv tsis kam ua los koj pheej yuam yuam kom kuv nrog niag aub ntawd ua, tsis kam pw los koj pheej yuam kom kuv nrog tus aub pw. Es yog li ntawd niaj hnub nim no kuv nco tus aub thiab tus aub los nco kuv, ces koj ho tig khib. Yog li no lawm no mas kuv yuav tsis zoo siab na. Kuv yuav mus coj kom tau tus aub los xwb. Yog koj tsis pub kuv mus coj kom tau tus aub los no ces ntshe kuv yuav coj koj mus hais rau kwv rau tij rau neej rau tsav, seb kwv tij neej tsa luag pom zoo li cas. Ces tej zaum kuv yuav txiav txim siab mus hais rau kwv tij neej tsa, es yog koj tsis coj aub los lawm tiag tiag, koj muaj aub muag lawm tiag tiag ces tej zaum hnub no kaj ntug tag kis kuv yuav mus hais rau neej rau tsav na, es koj ua txiv, koj yog leej txiv, koj muaj lub siab zoo li koj lawm no ces kuv yuav mus hais rau neej rau tsav. Hais rau neej rau tsav txawm lawv ua siab ua hnyav los wb ob leeg ris na. Ces thaum tus niam hais tag nrho li no rau tus txiv ces tus txiv kuj npau taws thiab. Tus txiv hais tias, Yog li ntawd ces koj yeej muaj siab rau tus aub no lawm tiag tiag puas yog? Koj thiaj li chim thiab koj thiaj li yuav mus hais rau neej rau tsav, rau kwv rau tij. Yog li ntawd ces koj yeej muaj siab rau txiv aub daj no lawm. Es kuv muab muag no los kuv twb xav qhov zoo xwb, es koj ho tseem yuav chim rau kuv tag npaum no thiab. Yog koj tsis zoo siab no los koj yuav mus hais rau kwv tij neej tsa los yeej meem mus ntag. Koj yog ib tug poj niam deev aub, koj yog ib tug poj niam tsiaj, tsiaj deev koj no. Ces tus niam hnov tus txiv cem li no tag nrho ces tus niam kuj chim siab thiab npau taws heev li ntag. Ces tus niam kuj tias, Koj txiv na, thaum lub hauv paus kuv tsis yog tus ua, koj yog tus kom ua. Zaum no ua ua tuaj kuv muaj siab, aub los muaj siab, kuv nco aub, aub nco kuv, ces koj ho yuav muab aub muag li no mas kuv yuav tsis zoo siab. Kuv yuav mus hais rau kwv rau tij mas thiaj li tag koj txiv. Ces thaum tus niam hais li no tag nrho ces leej txiv kuj twv thiab tsis hais tias npau taws lawm ces ua thiaj sib uv es kav liam. Ces leej txiv txawm twv leej niam thiab mus rau kwv rau tij rau neej rau tsav hais thiab no na. Ces kaj ntug tag kis thaj tsam li 7 moos xwb ces tus niam twb khiav rau pem kwv tij. Ces kwv tij twb tso xov mus rau neej rau tsav tuaj sib tham cov lus no lawm. Ces thaum neej tsa thiab kwv tij tuaj nyob puv vaj puv tsev ces muaj ib tug txiv hlob mam li tuaj caum nws tus txiv na, tuaj caum nws tus txiv los tias tuaj caum tus tub no tuaj mus sib tham lus. Ces tus tub kuj xav hais tias ntshe yog tus niam dag, tab sis mas zaum no tus niam yeej ua tiag tiag lawm. Ces thiaj li tau tuaj mus sib tham sib hais nyob pem rau pem kwv tij. Ces nyob hauv kwv tij hauv ces kuj muaj neej muaj tsa tuaj nyob txhij vog hauv thiab, ces yuav tau sib tham lub rooj no kom xaus no na. Ces thaum kwv tij neej tsa tuaj zaum pawg lug ces lawv kuj muab noog paus ntsis lus los mus tag nrho li kuv piav saum toj tas los no. Ces lawv kuj chim, cov neej tsa lawv kuj chim thiab npau taws rau nws tus txiv los lawv tus vauv los lawv yawm yij no kawg nkaus li. Ces yog thaum tham txog qhov ntawd no ces lawv kuj ceeb rau pus lis na, caub nab thib. Ces lawv kuj tuaj yuav muab tus txiv ntes kaw thiab no ces tus niam kuj xav xav, tus niam kuj xyov yuav yuav los zoo dua tsis yuav los zoo dua. Ces tus niam kuj xav xav, tus niam kuj tias, Ob, yog zoo li no lawm ces kaw los kaw, muab tus txiv ntes kaw tso, hnub twg yog nrhiav laib aub ces mam mus tos, nrhiav tsis laib aub tus aub ntawd lawm no ces tus txiv nws yuav nyob txim tsawg xyoo los kav liam no na. Ces thaum lawv muab tus txiv coj mus kaw lawm ces tus niam kuj kho kho siab kuj mus nrhiav tsis tau tus txiv aub daj ntawd thiab no na. Ces nyob lub sij hawm ntawd tus txiv aub daj ces xyov lawv muab coj mus tua noj los xyov yog lawv muab coj mus rau qhov twg lawm kuj paub tsis tau thiab, rau qhov hnub muag ntawd ces tus niam kuj mus nram teb lawm kuj tsis paub tias yog muag rau leej twg thiab. Thiab tsis tag li ntawd thaum hnov rooj plaub no tham li no ces tus yuav tus txiv aub ntawd los tej zaum luag kuj ntshai tsam plam tus aub rov qab thiab ces luag kuj muab tua noj los kuj muab coj mus muag rau lwm qhov los kuj paub tsis tau thiab. Ces thaum muab tus txiv ntawd kaw, tus txiv ntawd raug kaw nyob li thaj tsam xya lub xyoo thiab, xya lub xyoo ces lawv mam li tso txim no na. Ces o, thaum zoo li no lawm ces tus niam los tsis yuav tus txiv tuaj thiab lauj, ces ua ua ces nkawd lub neej thiaj li tau tawg tag. Ces zaj me neej neeg no koj tus ua kwv koj thiaj li sau tuaj qhia rau kuv kom kuv muab tham rau peb tau mloog laug hnub laug nyoog saum huab cua no thiab. Thiab yog ib qho lus qhia rau peb kom peb sawv daws tsis txhob mus xyaum coj li nkawd khub me niam txiv no thiab. Yuav tsum saib tus tsiaj kom yog tsiaj, tus neeg kom yog neeg. Luag, yus tau luag tus neeg los nrog yus nyob lawm los luag yeej nyob muaj neej muaj tsa thiab. Tsis tas li ntawd, txoj kev txoj cai nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los nws kuj tsis muaj ib txoj kev txoj cai yuav zoo li no thiab no ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd hnub no koj tus ua kwv thiaj sau zaj neej neeg rau kuv muab coj los tham li no peb sawv daws tau mloog xwb. Hnub no kuv thiaj li tawm los tham zaj me neej neeg li no rau peb sawv daws tau mloog laug hnub laug nyoog saum huab cua no kom hnub txhob ntev ntev hmo txhob lus lus xwb. Vam thiab cia siab tias nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.